Her günä ekmek. Bän aarardım Allahı, da O işitti beni. Psalom 33-üncü baş, 5-inci er. Bir adam, severäk dolayı, istemiş yaşamaa ostrovda. Yapmış orada kendinä bir küçük ev da sevinärmiş yaşamasına. Günnerin biri yangın yakmış onun evini hem imeklerini, ne varmış onda. Adam kalmış kış ortasında suukta bayırların arasında imeksiz. Bir-iki aftadan sora onu kurtarmış uçakta uçan bir adam. O esap almış yukardan bir yazı SOS, angısını yazmış belada kalan bu adam, çiineyeräk kaarı ayaklarınnan. O izlerin üstünä dä o eklemiş ateştän kömürleri. Psalomları çalan David dä varmış zorda vakıdın biri. Ona çok görän padişah Saul savaşarmış onu tutmaa hem öldürmää. Bu olaylarda David çaarırmış Allahı hem kabledärmiş uygunnuk üreenä. Zerä Allah onu işitmiş hem kurtarmış. Var nicä olsun, ki siz dä varsınız kahırda hem aarêêrsınız yardım. Hiç şüpelenmeyin, Allah büünkü günnerdä dä işider bizi hem cuvap eder dualarımıza. Nicä dä Davidin olayınnan, O hep ölä kuşku bizim umutsuz işlerimizä, O uzaklandırêr bizdän korkularımızı hem kurtarêr duşmannarımızdan. Bibliya çaarêr bizi: Ver Allahın elinä hepsi senin kahırlarını, da O kuvetleyecek seni. Bu yazılı Psalomda 54-üncü başta 23-üncü erdä. Açan biz getireriz Yaradıcımıza kendi hepsi aar düşünmelerimizi, ozaman lääzım kaavi inanalım, ki O verecek yardım. Onun kaavi ellerindä biz koruntudayız. Angı zor olayda Allah verdi cuvap duanıza?